إذا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي التلاميذ. اليوم نشوفوا مع نموذج من نماذج الاختبارات على الانترفيو. إذا فوالا كما تشوفوا هنايا الموقع تاع أونسي إيدوكاسيون، الموقع اللي نستخرج منه لا بلوبار دو طون لي سوجي اللي حاب يخرج. دونك هذا سي ان سوجي تاع كما تشوفوا تكست انترفيو. فوالا كما هكذا نقدموه، فوالا يكمل حتى لهنا. Alors, كما نشوفوا il y a un titre في لو تيتر توجور يحط لك الانترفيو معنا راح تجرى. عندنا هنايا كما كتشوفوا الشابو مكتوب بطريقه هكذا مائله، نقولوا لها ايتاليك. في لو شابو دائما يحط لك المقابله مع من راح تجرى، يعطيك الاسماء يعني تاع المستجوب الانترفيوي. يحط لك ايضا الصحيفه ولا القناه الاذاعيه ولا التلفزيونيه اللي راح تبث مع هذا الانترفيو. يحط لك احيانا ايضا لا دات، هنا ما مش حاطينها. ثم لو تكست كما نشوفوا متكون من ولا يتقدم على الشكل هكذا دي كولون، يعني خط هاك خط هاك، سو فورم دو كما قلنا كيسيون ريبونس، كيسيون تاع لو جورناليست جينيرالمون تجي اون كاركتير يعني بخط غليظ. هنا نشوفوهم كيف كيف مي لا بلوبار دو طون هنا باسكو سي ان سوجي، لكن في الجرائد والمجلات والصحف نكتب بخط اغلظ او بلون اخر. فوالا اذا نبداو نقرو. Interview avec Robert Pattinson, le héros de Twilight. Je sais pas comment ça se dit, je suis qui m'a retenu l'anglais, mais je sais pas la prononciation. Et ben Robert Pattinson a été interviewé pour le magazine allemand Jo. On vous livre les réponses du beau gosse. Héloïse, donc Héloïse c'est le nom, t'as le journaliste. Bonjour Robert, merci de nous accorder cet entretien. Robert, bonjour, c'est moi qui vous remercie. Héloïse, pouvez-vous vous présenter au public? Robert, je suis un acteur de 22 ans qui est devenu une star internationale presque du jour au lendemain grâce au film de Vampire Twilight. يعني أنا فنان أكتر ممثل عندي 22 سنة، أصبحت يعني أصبحت فنان مشهور عالميا بفضل فيلم داره. إذا يعني كاين فنانين يقعدوا في المسيرة الفنية عدة سنوات، عدة أعمال فنية حتى يوصلوا درجة النجومية، لكن كاين أحيانا كما هذا مثلا يقول دو جور أو لوندومان، يعني تم كما نقولوا بالتعبير تاعنا خف رجعت فنان مشهور بفضل هذا الفيلم اللي داره تاع فامبير تويلايت. Héloïse, comment avez-vous obtenu le rôle dans ce film? كيفاش يعني حتى عطاوك هذا الدور تاع هذا الفيلم؟ روبير جي اوبتوني لو رول بار هازار، يعني قالها تحصلت على هذا الدور يعني صدفة كما نقولوا حنا زهار بار هازار. J'ai vraiment eu beaucoup de chance, يعني كنت محظوظ. Mon agent américain m'a fait quitter Londres pour aller à Los Angeles sous prétexte que je n'y avais pas été depuis un an. Donc, j'ai pris un avion pour m'y rendre et j'ai auditionné pour différents rôles là-bas. Twilight était l'un d'eux, mais je pensais que je n'avais aucune chance de l'obtenir. Et je ne savais pas du tout que le film allait devenir un grand ou un projet d'une telle envergure. يعني قالها كنت قاعد عيط لي هذا اللي يخدم عنده تاع لاجون، يعني الوكيل تاعه، عيط له جا تما باش يدير يعني تدريبات على بعض الادوار، من بينها كان هذا تويلايت. قالها بصح كنت نستبعد الفكره انهم يختاروني، لكن في النهايه اختاروه واصبح مشهور. Héloïse, vous avez beaucoup de fans, surtout du côté des filles. Qu'en pensez-vous? عندك كتله بزاف المعجبين خاصة من البنات. Robert, c'est flatteur, mais ce n'est pas ça vraiment, c'est pas ça qui va mener ma carrière quelque part. قالها حقا، لكن ماشي هذا العامل اللي راح اللي شهرني أكثر. Héloïse, quelle est votre passion? Robert, ma passion c'est quand je travaille, je m'imprègne complètement de mes rôles. Je ne m'intéresse plus à rien d'autre. Jouer, c'est ma vie. يعني الهواية نتاعي ماشي الهواية، يعني لا باسيون سادير الحاجة اللي نتقنها نحبها ونديرها بزاف هي التمثيل. يعني في التمثيل نحس روحي نلقى الذات تاعي
ولما نكون يعني نمثل ولا نحضر للتمثيل كاش دور يعني نعيش اللحظات ونقوم به بكل ما أوتيته من قوة ومن يعني إصرار etc. Héloïse, avez-vous d'autres projets هل لديك مشاريع أخرى روبير oui je vais jouer dans d'autres films notamment de l'eau pour les éléphants Remember Me, Bellamy, Héloïse qui vous soutient le plus parmi vos proches من الذي يدعمك أكثر من بين أقربائك Robert, mes deux sœurs, Elisabeth dite Lysia, 25 ans, chanteuse du groupe Aurora, mais aussi Victoria, 27 ans, qui travaille dans une agence de publicité. يعني خواتاتو هما اللي يدعموه. Héloïse, bonne continuation dans votre carrière professionnelle. Robert, merci. إذن voilà, هنا c'est la source. Héloïse, c'est الجورناليست اللي دارت معاه الانترفيو. ماغازين ألمان هي الاسم نتاع الاسم تاعها جوي وندارت في 2009. يعني تاع لا ماغازين المجلة compréhension qui est interviewé dans cet entretien من الذي يعني interviewé يعني اللي أجروا معه المقابلة المستجوب إذن bien sûr c'est Robert Pattinson. سؤال تاني c'est une star de cinéma chanson publicité يعني هو نجم نتاع سينما فنان يعني تمثيل ولا الغناء ولا الاستعراض ولا العرض. Donc, ta cinéma, choisissez la bonne réponse, c'est une star de cinéma. Troisièmement, relevez du texte deux mots, deux expressions renvoyant au métier de Robert. Et le métier de c'est quoi? C'est un comédien, يعني فنان ممثل plutôt. يعني كلمتين من الشان لكسيكال كما نقولوا. إذا كاين par exemple نقدر نحطوا مثلا le héros. عندنا aussi bonjour. Entretien, bonjour. Alors, كاين acteur par exemple, acteur. Bon, star تاني يسمى. عندنا مثلا فيلم. هادو كامل يرتبطوا بالمهنة نتاع الانترفيوي. Alors voilà يعني أي حاجة تفكركم بالتمثيل والفن etc. إذن voilà نكتفوا بهادو. Quatrièmement, relevez du texte la phrase qui montre que Robert Pattinson ne croyait pas être choisi pour le rôle du film. يعني استخرج الجملة اللي تبين لك باللي ما كاش يظن هذا الفنان انه راح يختاروه لهذا الفيلم. اذا من النص نظن كاين واحد الجملة قريناها. J'ai obtenu le rôle par hasard. يعني صدفة. J'ai vraiment eu beaucoup de chance. تقدر تكون هذه الجملة يبين لك باللي هو ما كاش ينتظر باللي راح يختاروه باسكو قال par hasard. Mon agent américain m'a fait quitter Londres pour aller à Los Angeles sous prétexte que je n'y avais pas été depuis un an. Donc, j'ai pris un avion pour m'y rendre et j'ai auditionné pour différents rôles là-bas. Twilight était l'un d'eux, mais je pensais que je n'avais aucune chance de l'obtenir. Je pensais que je n'avais aucune chance de l'obtenir. كنت نظن باللي ما كان عندي حتى فرصة أني نتحصل على هذا الدور. Cinquièmement, le film allait devenir un projet d'une telle envergure. Le mot souligné veut dire ampleur, échec, succès. Donc envergure يعني le film allait devenir un projet d'une telle envergure. Envergure يعني نقولوا شهرة واسعة شهرة يعني امتداد يعني إذن امبلور عندها نفس المعنى كما انفيرغور. إشاك يعني رسوب. ان سوكسي العكس تاع هذه سوكسي. إذا كاين دو كاين امبلور سوكسي نجاح امبلور نفس الشيء يعني شهرة واسعة. compléter le tableau. phrase interrogative totale phrase interrogative partielle. إذا زوج منا وزوج منا. نشوفوا قبل تاع توتال. إذا كما يقول لكم استخرج une interrogation روحوا مباشرة لأسئلة تاع الجورناليست. Bonjour, merci de nous bon صحة. هنا يعني c'est une formule d'ouverture. Pouvez-vous vous présenter au public. هنا c'est une inversion sujet verbe. Pouvez c'est le verbe, vous c'est le sujet. Donc هنا c'est une interrogation qui هذا inversion يعني قلب. donc هنايا inversion sujet verbe نعرفوا بلي c'est une question totale. إذا نقدروا ندو هذه الجملة.
من بعد عندنا comment avez-vous obtenu le rôle dans ce film. Comment يعني كيف. Comment, c'est un mot interrogatif. On a les mots interrogatifs toujours, interrogation partielle, جزئي لأنه راه يسأل على شيء معين. يعني هنا يسأل على لا مانيير، الطريقة اللي تحصل بها على هذا الدور في هذا الفيلم. دونك هنايا interrogation partielle. نشوفوا سؤال آخر. Vous avez beaucoup de fonds, surtout du côté des filles. Qu'en pensez-vous? Qu'en pensez-vous? Et dans le quand, normalement, c'est que en pensez-vous? Que, donc pronom relatif, donc mot interrogatif. Toujours, interrogation plutôt partielle. Là, quel est votre passion? Quel est votre passion? Quel هنايا c'est un mot interrogatif. يسأل على شيء معين اللي هي la passion. Quel donc هنا interrogation partielle. Avez-vous d'autres projets? Avez-vous d'autres projets يعني هل لديك مشاريع أخرى؟ هنا toujours أنا نشوفوا inversion sujet verbe. donc هنا interrogation توتال. إذا اللي ما فهمش يرجع للدرس، يعني شرحته بالتفصيل وفهمته بأمثلة باش تفهموا أكثر، ولازم تراجعوه لأنه دائما راح يطرح هذا السؤال نتاع الانتروغاسيون توتال ولا بارسيال. سؤال آخر عندنا كي vous soutient le plus. دائما لي برونون ريلاتيف تدل على ماذا؟ على الانتروغاسيون بارسيال. بارسيال يعني سؤال جزئي. هنا كي يعني راه يستجوب على يستفهم ولا يستجوب ولا يسأل على عنصر اللي هما من الذي من الأقارب اللي راهم يدعموا فيك. دونك هنايا كي. نشوفوا السؤال نشوفوا هنايا établissez deux tableaux situation de communication. إذا التابلو يقصدوا به هذاك اللي قلت لهم يحطوه تاع كي أكي كومون. من بعد نشوفوا complétez le passage proposé par bon. عندك هنايا جو سيركون. هنا كومبليتي يعني نعمروا هاد الفراغات. عطاونا جو هي الاسم تاع الصحيفه. سيركونستانس انترفيو انتروتيان روبرت باتينسون إيلويس تويلرت. اذا ست كوا ست انترفيو نورمالمون ولا ست انتروتيان نون ست انتروتيان. هاد المقابله est réalisée par la journaliste alors par la journaliste مش حاطه هاي la journaliste Héloïse du magazine, la magazine, اسم magazine jaune. Elle, la star du film, elle quoi? Elle interview يعني راهي تقابل interview. شوفوا راهي هنا مكملة بالأو معناتها راه هنا c'est un verbe le verbe interviewer. لو كان ماهيش مكملة بالأو معناتها مقابلة اسم يعني مقابلة. أما كي شفتوا هنا مكملة بالأو معناتها c'est un verbe conjugué. alors elle interview يعني إنها تقابل. elle interview la star du film. هنا تشوفوا درنا هنايا ست entretien. هذه المقابلة. la star du film الفيلم تاع الفيلم هذا تويلرت. le beau gosse se présente puis explique les circonstances dans lesquelles il a obtenu le rôle. أما فيما يخص la production écrite قال لك هنايا vous êtes journaliste et le rédacteur en chef du journal vous a demandé de réaliser une interview avec une célébrité, chanteur, footballeur, homme politique, etc. كيما تحبوا تقدر دير écrivain تقدر دير je sais pas يعني أي حاجة chercheur, scientifique, médecin, professeur afin de faire ولا مثلا حرفي مثلا afin de faire connaître cette personne ainsi que ses exploits rédiger cette interview. إذا هنا تديروا interview بعد نديروها نشوفوا الآن مع الأجوبة. إذا نرجعوا bon voilà. إذا qui est interviewé dans cet entretien c'est Robert Pattinson. c'est une star de cinéma. relève de mots أنا حطيت 3 héros film acteur. le rôle du film bon relève bon هنايا Pattinson ne croyait pas être choisi donc هذه mais je pensais que je n'avais aucune chance de l'obtenir. هنايا قال لك خرج deux bonnes réponses. إذا ampleur succès. هنا les phrases interrogatives totales. alors عندنا زوج تاع les phrases زوج تاع les interrogations يعني inversion. pouvez-vous vous présenter au public? avez-vous d'autres projets? ou les phrases interrogatives partielles
توجور اللي فيها لو مو انتروغاتيف تبدا. اذا تقدر تكون مثلا كيما هنا تشوفوا افي فو اوبتونو، هنا ثاني تقولوا لي سي اون انفيرسيون دو سوجي فيرب مي راهي مسبوقه بلو مو انتروغاتيف. لما تكون اون انفيرسيون سوجي فيرب مسبوقه بلو مو انتروغاتيف اذا هنا ما تنعتش انتروغاسيون توتال مي انتروغاسيون بارسيال، باسكو كاين لو كومون راه يسال على حاجه اللي هي لا مانيير. quelle est votre profession. فيما يخص كيفاش نعمرو، اذا cet entretien est réalisé par la journaliste Héloïse du magazine Joy. elle interview كما قلنا يعني تقابل la star du film هذا. le beau gosse se présente puis explique les circonstances يعني الظروف. اما فيما يخص البرودكسيون écrite نشوفوا من بعد حصه مخصصه للبرودكسيون écrite. اذا واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.